Mote in a zong pen ngaklah lua pahpah e. Inn sungah thu vaihawm nuam baih lua, sum zek baih nuam lua, i pasal lawhsa ei man zek leng ut, nu le pa khut sung tung le ei deih banga kizek thei lo ahih cianga cih bangin a ngaihsun lo ding hi hang. Nang zong tuni-a na sin na teeknu na teekpa dinmunah ni khat ni ciang ding ding. Hi tak cianginah i thuak zawh ding ciang maw, i thuak zawh ding ciang sem ding hi hang. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho inah na vawh banginah na at ding ci ahi ve. A diakdiakinah a ki-at phadeuh, a tangtung phadeuh, nu le pa tungah i vawh khaici bang phadeuhdeuh pen ki-at pelmawh limlim ahih maninah, mote aw, tuninah hong thum ing kei a kipan. Panmun ngaklah lua lo ding hi hang. Sum zong zek nuam lua se dah ni. Na nu na pa na teeknu nang dampih lai ei le ei Malaysia pawl zong na pasal in a vaihawm kei le zong i nu dam lai ci dingin vaihawm ding e maw. Vaihawm lel ding, a denden bel i khak zawh ding haksa mah e. Ahi zong a lamdang deuh e. Nu aw, hih tua ding ci dingin nangmah kipei buaibuai leteh na pasal nak lungdam lo dinga, inn nuam hong sa dinga, zuphung saphung hong tung nawn lo ding, nang sangin a lawm a gual hong it zaw nawn tuan lo dinga, inn sungah nuam hong sa mahmah dinginah ei a zite mah hampha zaw veve hi hang. Timote masa a lian 2 a neu 10na sungah i tawp nadinginah, Pasian ka zahtak hi a ci numeite adingin a kilawm penpen kizepna in gamtat hoih ahi hi, ci ahi ve. Tuninah innkuan sungah Pasian ka zahtak hi i cih leh maw, a nungta Pasian om takpi hi, ka Pasian in hong mu takpi hi, hong thei takpi hi i cih leh, ute naute, tuninah ei mote inah zong i dinmun limtakin a ngaihsun ding hi hang. Pianna nu le pa dam lai pipi inah nu le pa khawng lunglengsak mate. Ei gamdang pawl pen thu nei peuhmah vial hi ve maw. In bang hang cihleh hih tengah a lawh teng, i pasalte sum zong hi ta ih cianga i khut sungah sum om e. A tawh lah en kem ih cianga. Tua ih cianga inn lamte sum hong nget khawngte pau loh ding tantan kipau kha pahpah hi ve maw. Tua ih maninah tuninah pau loh ding kisin ding hi hang. Paunak a lian 12 a neu 15na sungah, mihaite pen amau mah thuman kisa tawntunga, mipilte in mi thugenna ngai nuam uh hi, ci ahi ve. I nu i pate in zong hong thuhilh hun zong om ding e. Tua bang dinmun ciangin ah zong ei kia pil kisa lua, thutang zong zo kisa lua inah, tua bangin ah gamta lo ding hanga, nu le pa nong dampih lai, teekte nong dampih lai ahih leh hong dampih lai mah inah zong an lim pente a nek theih lai unah pia ding hi hang. A silh theih lai unah puan hoih pente tawh zem ding hi hang. Ei khangnote pen i silh peuhpeuh tawh kilawm hi ve. Ahi hang i nu i pate pen puah kul ta e maw, puah kul mahmah ta. Tua hi ciangah amau pen puan hoihte silhsak leng i nu i pa pen zong etlawm zaw lai ding, hong kilang ding, amau la lungdam ding. Tua hi manah nu le pa dam lai, teeknu teekpa a nei lai i leh tuninah mo ahite in zong i teekte nu bang pa bang mah inah nei ni. I nunglam zong suang lo nawn dah ni, denin Ruth inah a kammal sungah na Pasian keima Pasian hi ding hi. Tua hi man na beh na phungte keima beh le phung hi. Na sihna si ning ci buang hi ven, ute naute. Inah Ruth zong numei khat hi a, Pasian bawlsa mihing mah hi. Eite zong Pasian hong bawlsa hi a, innkuan sung nop nading i khut sungah tawhtang Pasian in hong pia ahih leh, mo thak i lut takteh biakna mahmah zong buai pahpah hi hang. I nunglam pana i ken i biakna pen ultungsakin i pasalte zui nuam lo teltal hi hang. Tuninah numeite, na pasal biakna neihpih zo lo ding na hih leh kitenpih kei ziau aw. Tua dingin a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ken maw pasal ka zon dan hong gen ning ei. Ka pasal ding thu ka ngetna sungah ka zuih zawh loh ding biakna zong ken ngaihsun lo pah lel takpi. Tua hi cianga bang biakna, bang biakna ka tenpih pen zuih sawm e. Ei thu um mi Khristian sung veve a om inah, pawl lungtang khong nei velval, nei lillul in ci ni ei. Nei lillul in teekte a khong zui nuam lo, pasalte a khong zui nuam lo cih pen numei lungsim hi lo hi ei tua pen. Zomi numeite khempeuh inah nong muhdah phial uh zong Lai Siangtho i gen hi maw? Lai Siangtho i gen hi. I pasalte, i teekte i upna biakna beh le phung kei a hi i cih zawh kei dinga innkuan sung tawh nawi lel ding ih leh nei lo ziau ding. Tua pen baih mahmah ziau e. Nei khinta na hih leh hanciam ding, kisin ding. I Pasian a kibang hi ven. Ruth in na Pasian ka Pasian hi ding hi ci buang hi ven guai. Ei tapidaw kici ngaungau. a AG tuiphum bang teng nambat teng tawh buai in i Pasian a kibang leltak pen tua a pawlpi min laih ding haksa sa cih pen tuninah i Pasian updan zong ngaihsun ding hi hang. Tua ahih maninah innkuan sung a nuamsak ding teek le mote aw, nute aw, keimah banginah mote aw, ei khut sungah innkuan sung nop nading, i pasalte i tate maitai nading om ahih leh Pasian inah nang tua dinmunah hong koih ahih leh teek hoih sawmin, mo hoih hih sawm, itna lo ngal lei kibasak loinah Pasian deihna bang